Si ano, si Bang, Kuya Mat. Yeah. Okay, pasok tayo pre. Wala mo lang pa sa wifi Wala namang kot ngayon. Sunod na lang muna sa kawan. Okay, bili po city mga tol. Pasabi kuya, yung nasa bangato. Mas parte nyo na lang. Kaya pag okay na ito lang. Okay na kami. Bili ka ticket dito kuya Bak, yung mga Apak kay multigate pre. Apak sa multigate pre, apak sa multigate. Wala mo na mag-i-space pre, wala mo na papasok Paki-click yung ano pre. Yung taxi unang-una lang pre. Click nyo lang pre, click nyo lang. Okay na, tara pasok tayo, pasok. Pasok po, tara pa thermal pre. Thermal tayo. Kaliwa po. Okay, pa thermal. Kaya tayo TN tol, TN po. Wag mo na yung ibang class pre. Tara, low SG. Low resi pre, clashing, low resi, push pre, low resi. Tulak po, low sige, push nyo. Hanggang solar tayo pre, tatawid solar. Tatawid pre, solar. Solar po, okay, tatawid solar pre, pakil, kanan pa. Oh, likod na. Meron pa, solar pa rin po. Okay, pakil. Tuloy nyo pre, okay, base. Sali yung bang pre. Sa may kailangan ng ticket ito, yung bang, nasa pula sa. Sali nyo na tol, Kaya pag ako na kayo, pwede pa sali na lang. Kaya pag ako na tol. Okay na kami. Kaya diba pala po base, okay na. Tara, green tayo, green. Sali nyo na yung bang pre. Okay na, tara, patakas tayo pre. Ito, thermal. Thermal po. Pangatay, TN to, lahat agad. Okay, TN po, TN. Ito, makat nyo pre. Tara, Luesi. Takbo, Luesi, uy. Luesi, padobatayin mo ko. Luesi po. Tapos Luesi pre. O, meron pa second DB pre. Tapos pa second DB. Tapos yung second DB. Meron pa second DB. Tapos second DB pre. Second DB. Pakil. Kalawa. Grass na lang. Grass po. Okay, base. Okay, base po. Double time tayo pre. Naiwan ka kuya Yaji. Sabi pag okay na. No, yung bank TS. Pag okay na tol, rebap po. Okay na tol. Okay na kami. Green. Green po. Tara, thermal pre, thermal tayo. Thermal po, thermal pre. Tara, tiin agad, tiin po. Tiin pre, makat nyo, tiin, pakilagid. Hanggang Luesi po, push nyo, Luesi na lang. Luesi po. Balik konti, tiin lang. Ora po, tapal tiin. Uy, nasa luyen pila kayo pre, tapalin nyo, lapit. Lapit po, pakitapalan pre. Yung busto. Kaliwa na lang po, nurse side. Bandang nurse lang po. Bandang nurse, kaliwa nyo. Yung pakil pa, north side na lang po, north side. Left nyo pre, left nyo. Okay, base. Okay, pa-base, sabi lang ulit pag okay na ito lang. Rough lang po base. Okay na tol, may mga amay sa party pre. Tapos ito pa. Okay na, tara green. Tara, thermal, takbo thermal. Band na thermal. Ay, say pre, lalim natin. Bandi pa pati na. Diyan po ay sutok kayo pre, kailangan hitar. Tutok po. Tulak din ninyo na to pre. Linis agad, linis. Harap pa second DB pre. Second DB, para pa second DB pre. Huwag kayo masyadong matras oy. Abante na pa nurse, tulak pa nurse pre. Angat na pa nurse. Angat sa nurse side, angat na barag na to. Grass na lang po, grass po, likod pa. Porta side thermal po. Kaya. Okay, base. Okay, base po, sabi lang ulit pag okay na ito lang. Yung rep lang po base. 2 seconds. 3. Sabi pag okay na to lang. Okay na. Green. Pataksi agad pre, tara taxi ko na pa thermal. Takbo pre. Thermal po, takbo pre. Thermal na. Tara, tin. Tawid agad pre. Hawak na yung tulay. Tawid agad pre, hawak na po yung tulay. Wala na to, tawid. Tawid po. O, likod yung pre, isang peraso yung J-Cool. So, pakil. Hello, in gunner, okay lang ba kayo pre? O, tara, tin pre. Tin po, harap sa second DB pre. Harap sa second DB, Luis. Wag dito lang po, tin lang po. Tin lang po boss, tin lang. Repap lang po, tin pre.
Tingnan lang po, push tayo second DB pre. Wait lang po. Wait lang po. Tara, push na. Lawesi pre, pa second DB. Go na po, kanang pakaliwa pre. Push po. Bawa sa dulo pre. Hanggang tulay side pre, ah. Tulak pre. Bawa na, basag na, unleash run to. Unleash na lang po, pakipush pa, unleash, pakipush. Kapag di na, basag na, bangin na lang po, hitter kanan pre. Hitter na lang po sa right, hitter na lang po sa right pre, hitter na lang po, basag po to pre, hawak pa. Grass po, grass. Okay, base na. Base po. Sabi pag ako ng kettle, ah. Harap lang po base. Sabi lang ulit pag ako ng mga pars pala. Okay na, men? Okay na. Tara, green. Thermal tayo, pre. Thermal. Takbo, thermal po. Bounty, thermal po. Thermal po. Kill nyo na yung pre sa braso kung nagpawat pa kayo, pre. Tara, push nyo. Tawid agad, pre. Tatawid agad. Basag na to, pre. Hawak na yung tulay. Tatawid agad. Game, pakil. Tina. Tulak sa tidi, pre. Angat sa tidi, angat sa tidi, pre. Push nyo, bounty na. Ahon na to. Ahon na. Okay, base po. Okay, papulang pa base. Sabi lang ulit pag okay lang ito. Lagi, harap lang pa base. Okay na ito, all. Okay na. Red na. Papasi tubo, tol. Pasi tubo. Please. Pasi tubo po. Papasi, pre. Makalagad ditong prime, pre. Okay, tulak pa 30, pre. 30. Tulak 30, pre. Tulak 30. 30 po. Ilalim pa naman gaan, pre. Kalawa, grass. Ilalim pa naman gaan, pre. Push yo, dulo. Kalawa. Okay, push yo. Ilalim naman gaan. Tulak, dulo, pre. Sakit po. Dulo po. Ilalim naman gaan, pre. Tulak. Okay, pakil po. Meron pa, pre. PR pa. Kalas po. Papas, pre. Papas. Baside, pre. Nagbabas, pre. Itulak pa baside, pre. Baside. Okay, base. Okay, base na. Sabi lang ulit pag okay na ito, la. Okay, base na. Sabi lang ulit pag okay na mga tol. Sabi lang pa pag okay na kayo, Kuya Wax. Ano ba yan? Okay, base na. Okay na, tol. Okay na. Tara, red. 30 road, pre. 30 road po. Tara, rekta pass, tol. Pasi agad, tol. Pasi. Pasi po, tulak kayo, pasi, pre. Kalawa. Patore side na lang, Tore side po. Tara, tore tayo. Clear na. Tore na, pre. Tore na. Tore pa, gago, likod, pre. Likod, balik. Okay, base. Okay, base po. Okay, pagbulang po base, sabi ng pulit pag okay na kayo mga tol. Hold lang po base. Okay na. Okay na. Tara, red. 30 road, papasi, pre, ah. Tara, papasi, pre, walang magilalan ng manggaan, pre. Papasi, kailangan bawasan yung tore, pre. Tulak papasi, game, push nyo. Patore side, gate, tulak po, hanggang kabilang side pa, pre. Abanin nyo, gago, milikot pa, gay base po, tangan talaga mga isita. Gay base po. Hindi na bawasan yung part. Wala, dyan, portalan, pre, hindi na bawasan. Gay base lang po. Ganda lang Tayo, feeling pag ko okay ako. na. Nagigip ko. Kaya harap lang po base. Tayo pag okay na ulit kayo, tol, ah. Okay na. Okay, hold lang base. Tara, red. Pa 30, pre. 30. Papasikit, pre, ah. Tulak, papasik. Patore, lagpas kalahati na to, pre. Tulak nyo, pre. Push nyo. Abante, patore side, pre. Patore side. Tingin likod, pre. Paling likod nyo. Likod po, balik po. Likod po, nanggalingan, pre. Pananggalingan. Paling likod. Likod nyo. Okay, base na. Base po. Okay, mabulang po base. Sabi pag okay na ito. Lagyan na pa po base. Blue tayo, blue. Tara, pag-iwan, pre. Pag-iwan, nok, pre. Nok po, pre. Ito, kill nyo muna itong sa labas, pre. Pakil muna na ito, pre. Nasa labas, pakil muna. Pakil po muna, pre. Pakil po, ah. Dito lang tayo, pre. Dito lang po. Cut nyo muna yung ticks, pre. Cut nyo lang. Okay, paubos mo na dyan, pre. Paubos po. Paubos, pre. Likod nyo pa. Meron pa likod, pre. Likod po. Okay, base. Yan, happy. Yeah, base po. Pabulang pa base. Sabi pag ako na ito, ala. Saka na ito, 3 seconds. 2.
One. Tara, blue. Panok agad, pre. Panok. Wala pa, panok, pre. Panok. Patore, pre. Patore, ah. Nagka-tower, pre. Nagka-tower. Tore po, tutok, pre. Tore. Gitna pa, patore, pre. Patore. Push yun. Wag na. Q-sigit na lang po. Tulak ng Q-sigit, pre. Q-sigit pa, bane, pre. Q-sigit. Tawid kabila, pre. Kabilang side po. Kabila na lang po, kabila po. Okay, base. Okay, papulang mabase. Sabi lang ulit pag-gawa na ito. Yan tayong base. Sabi lang ulit pagpapantay mga pre. Okay, base ang po. Okay na tol. Okay. Tara, blue. Panok tayo. Rekta nok, pasok pre. Patore side hanggang Q-sigit ha. Kisagit po hanggang Q-sigit pre. Tulak pa Q-sigit pre. Pakipush. Q-sigit pa. Tulak Q-sigit pre. Abante. Tulak po Q-sigit po. Likod pa. Galing tore pre. Balik. Likod po galing tore. Balik. Likod pre. Balik. Ay, panalo pa ka dyan pre. Base na. Wait pa si Alin. Kaya pa, base na. Kaya na. Okay, base. Ano ba? Mili skill niya. Walang shot hit dito pre. 3, 2. Ano? Okay na. Okay na. Sa red po. 30 road agad pre. 30 road pre. Tapos tulak tayo pass side pre. Pass side. Tapos si kanan na ilalim ng manggahan pre. Kakanan pa ilalim ng manggahan pre. Kakanan. Kaya pakil po. Tawid agad pre. Pakil. Gas agad. Kanan na palata. Grass pre. Grass. So rap 30 road. Yung mga sumunod pre. 30 road. Kanan nyo. Right na lang. Right. Right po. 30 road pre. 30 road. Dito tulak pa. Kaya pa. Okay, base. Okay, base na. Okay, base po. Pabubase. Ayan, base. Sabi lang ulit pag-okay na ito. Okay na ito. Okay na. Tara, red. Trigger tayo. Passing grass pre. Okay, tulak po, rekta passing grass pre. Tulak, rekta passing grass pre. Ignore yan pre. Tulak po, passing grass pre. Passing grass. Ito hawak na pre. Okay, pakalagad. Pakil pre. Pakalagad. Gig. Tulak po. Paling likod naman. Balik po, pinanggalingan pre. Meron likod. Balik. Likod na po. Likod na. Likod nyo pre. Grass pa. Phoenix pa ulit. Kanan nyo. Right. Okay, base. Okay, base po. Wala mo base. Sabi lang ulit pag okay lang ito lang. Okay, base lang. Okay na ito. Green tayo, green. Green po. Green. Thermal tayo, pre. Thermal. Tulak tayo, thermal, pre. Thermal. Hindi nga tayo TN, tol. Ito, pre. Patore, pre. Push nyo. Tulak agad. Tawid po. Hawak na yung tuloy, pre. Tawid po. Boss. Tawid po. TN pa. Tulak pa, TN, pre. Tulak pa, TN. Walang hinto, pre. Push nyo. Sagad nyo. Abante pa. Pasag na, pre. Pasag na. Abante pa. Porta side. O, grass pa. TN, pre. TN po. Balik tulay, pre. Tulay po. Recover tulay, pre. Recover tulay. Recover tulay, patalo ka dyan, pre. Nalo pa. Halo pre, kapag namin. Okay, tuloy lang, pre. Tuloy lang. Okay, tuloy lang po, awit lang po. Tuloy lang, rep up lang po, tol. Wait, diba, tol? Okay lang, dito kay lahat, tol. Wag, dito lang po. Angat ka, gitna, tuloy, pre. Angat kitna, pre. Angat kitna, tol. Angat kitna. O, tara, baba po, patore, pre. Baba na, patore. Babayin nyo na, patore, pre. Babayin nyo sa lubong kartels, pre. Sa kartels. Baba po, tulak pa, baba, pre. Tulak pa, baba. Gipush nyo, baba. Dulo po. Pababa, dulo, pre. Gate push nyo. Basag pa to. Gitna na lang po, gitna. Okay, base. Okay, base po. Sabi lang po ulit pag-gawa nito lagi. Rap lang po, base. Okay, base. Okay na. Tara, red. Upper hydro, tol. Upper hydro, pre. Labas kayo dyan sa bypass, pre. Upper hydro po. Mga gilid pa kapansin. Upper hydro po. Sagad sa mga bakal grass, pre. O, likod na. Upper hydro po. Reso agad mga patay, pre. Reso agad. Kahit di ka party, pre. Reso pa kahit di ka party. Kaya upper high lang.
Apray lang po, ginagawa mo yan, apray lang. Huwag na kayo mag-alabab na, recover tayo, pre. Bakal, ginawat to, bakal, pre, naunahan ko pa, pre. Bakal, push nyo, nawat to. Tulak pa, sagid nyo pa, bakal, pre, sagid, bakal. Tulak sa bakal, please. May babs mo wala, skill lang kailangan, skill lang po kailangan, pre. Skill lang po, skill lang po, recover tayo, recover po, apray lang po, apray lang po, apray lang, pre, kaya para idol lang po. Meron pa bakal pre, bakal ulit, tulak pre. Tulak bakal, sige kaya bakal pre, kaya. Push yung pre, kaliwa na lang, grass side po, left na lang po, left. Kaya pa pre, base na kayo, base. Liquid nasa tulay kanina. Yeah, base po. Sabi lang ulit pag-gawa na ito, lagi na flap po base. Yeah, base. Okay na ito, all. Okay na. Wait lang, boy. Dito nga kay pre, bandang tulay pre. Dito Tuyo ah. lang po, bandang tulay pre. Dito lang po ah. Tara, tulay. Labas agad pre, tulay. Get tulay po. Bani tulay pre. Get tulak tulay pre. Bumalik pre. Tulay po. Tulak tulay pre. Gitna pre, gitna. Push pre, panalo ka dyan pre. Mark, panalo kayo, Mark. Papalaban ka. Panalo. Panalo sa baba, boy. O, balik tayo tulay pre, balik tulay pre, balik tulay po. Okay, recover tayo tulay pre, recover Balik na, muna boy. recover po tulay pre, recover po tulay pre. Pati Wait lang po ah, gitna tayo lahat pre, wait lang po ah, mag-tore tayo ah. Tara, tore, clear pre, tore tayo pre, tore agad, abang flashing taxi, tore lang, uy, balik dito, tore lang Kuya Kim, tore lang pre, mabilisan to, tore, hit po agad pre, tore na, Aganelea, tore, uy, gagawin nyo, pre, tore, balik tuloy pagkatapos pre ah. Balik tuloy, angat nyo tuloy. Sino yung nasa Ganea pre, putang na, okay, bisa. Dito may tira pre, bawas ka LR pre ha. Okay, bisa. Okay, revap lang pa base, okay na tol ha. Revap lang pa base, okay na tol. Okay na. Tara, green, takbo thermal pre. Green po, takbo thermal, rekta thermal pre, sasagasalan tayo thermal pre, green up lang ha. May tulak po thermal, push. Thermal po, abandi na. Abandi po, hanggang tuloy pre, kailangan nyo kunin tuloy pre. Push nyo, patuloy. Abandi nyo, sige kayo, babasag pre, kailangan madali. Abandi po, push nyo, tulak po. Kaya parag lang, okay, base. Okay, base po, lapit kayo dito tuloy side pre, please. Reba po. Lapit dito pre, so tuloy, lapit agad dito pre, bago magtuloy, lapit agad, dito mag-argue pre. Reba po, rampay mission po. Huwag kayo lumabas, uy. Abangan kayo ng puting batch pre. Reba po ka na. Tara, tuloy, labas agad pre. Labas tuloy. Labas tayo, likod, balik pre. Likod nyo. Balik pa base pre. Base po, balik. Kaya pakil, mabilisan lang. Bilisan lang po. Tara, tuloy na. Okay na. Tuloy na po, patore pre. Tulak tayo, patore pre. Tulak sa tore pre. Kaya abante. Pababa pre, ubusin tol. Pakiubos, may nagkitore, Mark. Wala. Patay ako. O, tara, balik tuloy, agad, balik tuloy. Balik po tuloy, pre, tuloy lang. Pacheck na ako ng SC base, kuya. Okay, tuloy lang po. Okay, tuloy lang po. Isang tao lang po. Okay, pabulang mo, pre. Hold lang po, pre. Wala nang bababa, pre. SG base, kailangan bantayan, pre. SG base po. Isang praso lang, kuya, magka ka na. Nandito ako kay series. Dito ako sa, tuloy lang po, hold lang mo, pre. 1 minute. 1 minute po, wala namang kot, Event muna tayo, pre. Bigay muna natin sa guild. Balik, atras, Billy. Atras po. Wala mo nang bababa, pre. Walang bababa. Okay, revap po muna. Recover lang po. Okay, hold lang po, ah. Taas kayo. Huwag kayo buba, pre. Sisilip ko lang, pre. Kasi pag nangapak ako, pre, damay pa kayo, pre. Wala na kayong gagawin. Wala na mababa, pre. Tara, tulak nyo, pre. Tulak thermal, pre. Tulak tore, pre. Push up tore, pre. Patore. Get away. Hanggang second DB, pre. Kaya nang pa, meron palawa. Sundot, pre. Sundot. Kailangan lang madali, pre. Abante. Patore. Tutok, pre. Patore. Okay, base. Pinilitan TD. Okay, base po. Sabi, pag-gawa ng tol, harap lang mo, base. Sabi, pag-gawa na ito lang. Okay, base. Okay na. Okay. Tuloy tayo, pre. Tuloy po. Labas pre. Tuloy agad, please. Tuloy pa yan. Ano? Patay epis namin, boy. Tuloy po. Tuloy lang pa, pre. Tuloy lang.
Tuloy lang po, tol. Tuloy lang po. Walang bababa pre. Huwag kayong magbawas. Wala pong bababa pre. Walang bababa. Tuloy lang po. Tuloy lang po. Tuloy lang, tol. Tuloy lang. Tuloy lang. Okay, hold lang po tuloy pre. Hold lang po tuloy ah. Wait lang po. Wait lang po. Baba pre. Baba. Sulubong baba pre. Sulubong baba. Sulubong baba. Baba. Sulubong baba pre. Baba. Push pre. Baba. Patore pre. Tulak patore. Gitna na lang. Gitna. Basag na. Kartas na lang po. Galintin pre. Galintin na lang po. Galintin. Kaliwa. Okay, base. Okay, base po. Sabi po ulit pag ako na mga tol. Okay, base lang. Yeah, remap lang po. Base. Okay na tol. Okay na. Tara, mid tayo. Mid po. Low MP pre, labas low MP, thermal lane po, labas low MP pre, labas low MP pre. Labas po low MP, patiin, ngayon na po, patiin. Tulak patiin, gay baba thermal pre, baba thermal pre. Gay baba thermal, sakit po. Gay push nyo, baba tore pre. Patore na, sakit na po, abante na. O meron pa likod pre, likod nyo. Okay, base. Pabuo po base, sabi pag-uwan na ito, lagi remap lang po. Okay, base. Sabi pag-uwan na ulit kayo tol ah. Okay na tol. Okay na. Tara, red tayo pre, red. Red po. Upper high muna pre, upper hydro, please. Upper hydro tol, ready likod ah. Galing ba to? Tingin likod pre, galing ba to? Tingin likod, galing ba to pre, tapal po. Galing ba to? Pasag to, kanan na lang, awat pre, gitna. Gitna na lang po, baka sa bakal na kayo pre, base. Base po. Pabulang po base. Sabi pag okay na tol, rap lang po base. Okay na tol. Okay. Blue tayo, blue. Upper hydro, bakal daan. Upper hydro po, tulak upper hydro, tulak upper hydro, linis agad upper hydro pre. Linis pa upper hydro, first target po pre, first target. Yellow eye pa po, meron pa solo hydro side pre, pakil. Mabilisan lang pa, bato pa, tulak nyo pre. Galing ba to. Otra, balik na upper hydro tol, balik po upper hydro lang po, upper lang. Diyan lang po. Tara mo tayo, pre, baba. Penin tayo. Enen po, kakanan. Penin. Likod. Galing Epen pre. Galing Epen, ginawat to pre, push nyo. Kaya pakipush po pre, pakipush. Abante nyo. Galing po Epen side. Pushing pa boy, galing mid ah. Wanted ah. Kaya base na. Kaya pabuo na po base. Sabi pag ako nagkita. Kaya rebap lang po base. Sabi pag okay na. Okay na tol. Okay na. Okay na, boy. Tara tayo, red. Red po. Papasi tubo mo na tol. Pasi tubo pre. Papasi pre, rekta papasi. Tara papasi po, tulak papasi pre. Ngin na po, papasi pre. Papasi. Abante na pasi pre, may abutan na naman ka dyan pre. Papasi po, patore side na, abante pa tower side pre. Tower side. O, likod nyo kartas pre. Balik po, likod, likod pa rin. Kaya nyo pa pre, base na. Base na. Okay, base. Okay, pabulang mo base. Sabi lang ulit pag okay na ito lang. Okay na. Okay na. Tara, green. Green po, palotrak tayo pre, palabak tol ah. Palabak. Kawamit pre, huwag na kayo magpa-iwan tol, para ito kayo masundan. Low MP. Yellow MP po, low MP lang pre, ah. Pa-double time po, low MP. Pa-double time tol. Tara, Epen tayo. Epen po, tulak Epen. Patis ako ano, bang boy patis ako boy. Epen na po, tara, 30 tayo, 30, aka tayo, 30 pre, papasig. Ito pre, so ilalim naman gano'n. Abanin nyo pre, sa lubong nyo pa ito Tiger X pre. Okay, tulak nyo, bandin na. Sakit po, push nyo pre. Kaliwa, pagaling ba ito pre? Hawak na yung bangin pre, hawak na yung bangin. Kaliwa, hawak pre. Okay, pasag ko. Left nyo. Left side po. Okay, base. Okay, base po. Okay, pag okay na to, rebap lang po. Okay, Patay lang. Okay, base lang po. Okay na. Okay na. Tara ba tayo, blue. Blue po. Tara, labasan po muna ng G1 pre. Labasan po ng G1 pre ah. Bakal pre ah. Babalik pre. Balik agad bakal pre. Balik bakal, Kashi bakal pre.
Balik po bakal, balik bakal, balik bakal, game bakal po bakal, pre, bakal. Bakal pag gusto, pre, busto, game bakal, push. Game basag, basag, bakal, sa dalang po, kanan pa. Grass pa, pre, grass. Grass po, balik blue, pre, balik blue, pre, panalo pa doon, umali lang kalaban, pre, balik blue, babs po, ah. Grass, pre, grass, kaliwa, pasipol grass, pre. Pasipol grass na lang po, kaliwa niya, pre, kaliwa, pasipol grass na lang po, pasipol grass. Linis po, sipol grass, linis po, kaliwa, pre, kaliwa, basag po to, pre. Left nyo, pre, left side na lang po, game, push nyo. Wala na, pasipol na lang po, grass, angat, pre, angat, kaliwa. Grass side, kaya niya pa, pre, base na. Base ka. Nare-reso pa rito, wala na. Mga Okay, ganito reso mo. bubis. Sabi lang ako na pag-okay na ito. Okay, base up. Marami mesh dyan sa mga pre. Okay na, tol. Tara, blue. Pabangin muna, pre, kalawa, pabangin, kalawa, pabangin, pre. Pabangin, tapos pasipor, tol, ah. Pasipor, grass po. Okay, linis agad, tol, linis. Linis po. Tara, lapasan ng G1, pre, pre, isang peraso sa likod nyo, pre, naawat pa kayo. Pakil, pre. Tara, lapasan G1, tol. Lapas agad ng G1, pre, running moves mo, lapas agad ng G1. Kailan po, lapas mo na G1. Tara, panok tayo, tol, panok, kaya napapanok, pre. Dead end po, pre, dead end tayo, tulak nyo, dead end, pre. Tulak nyo, dead end, sakit nyo, pa dead end, pre. Pa dead end, push yung basag na to, pa dead end po, tulak po, dead end, pre. Tulak, dead end, reba po, dead end lang po, ah. Dead end lang po, tara, panok tayo, pre, panok po, pre. Tora agad, pre, tora lang, ah. Okay, tora lang po. Harap dito, pre. Gito, harap dito. Okay, sabay lang, pre, sabay nyo. Harap po, gito, pre, gito. Okay, base. Okay, base po. Okay, pabulang mo, base. Ay, pagawa ka na ito lang. Sarap lang mo, base. Okay na. Okay na, tol. Appear. Okay. Tara, blue. Labas ang G1, tol. Labas po ng G1, pre. Kaya labasan mo, pre. Kaya patore tayo, pre. Patore. Magigiliran nyo na yung midbane, pre. Kaya tulak pa agad, pre. Tulak G2 pa, pre. Meron pa G2, ah. Kaya linis agad, pre. Linis. Kaya palinis pa. Patore side na lang, pre. Tore side na lang po, pre. Tore side. O, G2 pa po. Kaliwa nyo, pre. G2 side. Left nyo, pre. Left nyo. Left side po. Okay, base. Okay, base po. Okay, bulang mo base. Ay, pag okay na kayo, tol, ah. Okay, base. Okay na, tol. Classic pa dun, boy, ah. Boy, classic. Ito. Anong green? Wala naman TH, pre. Okay na, tol. Tara, red. Nasa club notice, pre. Third road. Papasi, pre. Papasi. Tulak, papasi, pre. Linis, papasi. Okay, patore side. Mga tamaan nyo din sa bundok, pre. Patore side ko. Hit kayo, patore side, pre. Oh, wala na. Bundok na lang po. Bundok side po. Abante, Boy, ah. Galing sa bunga ni Boy, ah. Abante, bundok side, pre. Likod nyo. Grass. Grass po, balik. Grass po. Likod. Okay, base. Base po. Sabi pag okay na kayo. Okay, harap lang po, base. Ramp, emission po. Ay, pag okay na ulit kayo, tol. Okay na, men. Okay. Naman! Tara, blue. Ah? Blue po, labas ang G1. Labas po ng G1, pre. Labasan po. Labasan po, pre. Labas lang po, command ko, pre. Labasan po. O, tapalan nyo, pre. Hindi ko kayo pinapapasok, Astarot. Hindi ko kayo pinapapasok para di kayo mahatak, pre. Labasan po ng G1, pre. Labas lang. Okay. Labasan mo, pre. Labasan po, ah. Huwag niyong pasukin, pre. Huwag niyong pasukin, pre. Yan lang yung malapit. Lagi. Huwag kayo lumayo, pre. Bakal. Hindi ko pwede bawa dire F4-8. Pasaglit mo na. Okay na, bus na. Tara, lapas ulit ang G1, pre. Lapas ang G1. Tara, patore na nga na. Patore, daanan nyo kanan, pre, ah. Patore, daanan nyo kanan, pre. Push nyo. Tawid, patore na. Huwag kayo magpahatak dyan, pre. Tore, gitna. Patore na lang po, pre. Gitna. Gitna, tore na. Tutok gitna. Tore na lang, pre. Maluwag na. Tore po, gagawang karatos, pre. Kaliwa. Papalan nyo kaliwa, pre. Kaliwa po, left nyo. Okay, base. Okay, base po. Okay, pabulang mo base. Ay, pag okay na ito. Rap lang base. Okay na. Okay na ito. Tara, blue. Tara, labas ang G1, pre. Labas po ng G1.
Tara, panok tol, panok po. Panok po, pre, panok po. Tulak po kayo sigit, pre, tulak yung sigit. Tulak pa yung sigit, pre. Sakit yung sigit. O, tara, balik, tore, pre, balik na, tore na po. Tore, get, pre, tore. Tore po, pre, tore, get, pre, tore, kaya, tawar kayo, apat yan. Putang naman, may gito, pre, may gito. Tapal dito, pre, tapal na lang po. Tapal na, hatak pa namin G1 pa, gito, pre, hit nyo, pre, hit nyo. Pagito. Okay, base. Base po. Sabi pag ako narkid, wala. Yeah, rep lang po, base. Okay na ito. Okay. Tara, red. Patol-turod, pre. Torturod po. Tara, patore, ngayon na pa, patore, pre. Patore, tapos kaliwa, patubok, tol. Kaliwa, patubo. Patubo, sa lubong hanggang Phoenix Base Car Park, pre. Push nyo, mabutan na kayo dyan, Kuya Len. Abante pa, mabutan na kayo, pre. Double time lagi, pre. O, likod nyo, meron likod. Balik, likod po. Okay, base. Double time may lagi. Okay, base. Sabi pag-gawa ng sketa na. Okay, base po. Yeah, rep base. Okay na, tol. Okay. Blue tayo, blue po. Tara, panok tayo, tol. Panok po. Okay, pasok agad, pre, patore. Tore tayo. Tore po, mabilisan lang, pre. Okay, tore lang, pre, mabilisan, pre. Pinapatore na eh. Bakit tumalabas pa ka ng C4? Tulak yung sigit, pre. Q-sigit po, pa-C5 to. Kaliwa, pa-C5. C5 po, pre. Pa-C4 labas, pre. Pa-C4 road. Eh, linis po. Linis po. Ora pa po. Babayin, babagayin, tol. Babayin. O, likod na, balik, Likod po. Balik. Meron likod. Balik, likod nyo. Balik po, angat. Putong, ano mo, gaguminin. Bisa. Delay ko lang po ito, pag naman po ito. Okay, base po, pabubase. Sabi lang ulit pag okay na ito lang. Lang pare ah. Okay na, men. Okay. Okay na pre. Red. Torturod po, Tara, papasin mo na, pre. Mabilisan lang pa, pre. Toro lang kayo saglit, pre. Papasi. Kunin nyo muna, pre. Mabilisan. Toro lang kayo, pre. Mabilisan to sa gitan, tol, eh. Hit kayo lahat, tol. Tignan nyo. Hindi kayo mag-apong, pre. Hit kayo lahat. Taman, pre. Saglit lang yan. Sobrang saglit lang yung pre. Yung gunner, summon lang kayo. Pagkatapos, pre, portal mid tayo, Tara, portal mid tayo, pre. Portal mid, labas tayo, LMP. Labas lo MP, pre. Labas lo MP, please. Labas lo MP. O, balik mid. Balik sa mid, pre. Balik sa mid. Pakiubos mid, pre. Mid na lang. Mid po. Gitna. Thermalin na lang po. Thermalin po. Thermalin na lang. Okay, bisa. Okay, base po. Pabubase. Sabi lang ulit pag okay na ito, la. Pacheck ako thermal, Mark. Sige ah. Okay, base mo. Rep lang po, base. Green po. Tara, taxi grass muna, pre. Wala man nakakata. Taxi grass lang. Taxi grass po, pakalimot, pre. Taxi grass po. Tara, patuloy tayo, tol. Patuloy. Rekatuloy, pre. Maluwag kanan, ha. Saka na kayo dumang, pre. Kunin yung kanan. Iangat na, SQLM. Kaya diretso. Angat. Tulak po. Tuloy po. O, likod, pre. Likod. Galing tuloy, pre. Likod nyo. Walang lalabas, pre. Yung abot lang po, Walang lalabas, pre. Yung abot lang po. Reso, agad, tol. Reso. Yung abot lang po, pre. Walang mababa masyado, tol. Yung buka na lang po. Pakil yung mga umangat, pre. Pakil yung mga umangat, pre. Pakil yung mga umangat, pre. Ambag kayo. O, balik po, tuloy, pre. Tuloy lang po. Tsaka kay SG base ko, Mark, ha. Sige. Tuloy lang po. Hold lang po, tuloy, pre. Okay, tuloy lang po, ah. Kaya tayo lang po, tuloy, pre. Hold lang po. Bing nga pair. Okay, tuloy lang. Wait lang ha. Baka na, tol. Wait lang po, tuloy lang, pre. Tuloy lang, ha. Diretso ako. Wait lang po. Tara, lawak, pre. Lawak, clashing lawa, pre. Lawa, mga pa kasi. Okay, lawa po, clashing lawa. Maluwag yung kaliwa, pre, ha.
Itulak po, kaliwa pa kanan, bangan na po, bangan na, lawa, pre, lawa. Tulak lawa, pre, lawa, kanan lang, right na lang, right. Right po. Okay, base side. Ilang minutes yan, boy? 5. Okay, base po. Ayaw. Po, base tayo pag okay na kayo, tol. Rep lang po, base. Okay na, tol. Okay. Tara, green. Patera pre, kalawa, patera pre, tolgit dan pre. Sagit. Git, tulak pa pre, tulak pa tore, patore. Tulak patore pre, patore. Giangat, tangat. Tara, tore tayo. Tore, ambag pre, tore, maluwag na pre. Tira po, tore na lang po, tore. Tore po, gitna. Ay, go, gumilikod. Putang ina mo, base. Kulit talaga Hindi yan, pa boy, no? Hindi, baril mo, Berto. Ay, pag okay na to, lapisan po, okay na tol. Tara, green. Hindi nga dito. Green. Patermal pre, nabol agad. Patermal po, patore pre. Tulak po. Bane pre, bante. Ano pre, linis agad, linis. Linis po, agad pre, linis. Itulak tin pre, tulak tin. Tin pre, tin. Balik ka tuloy, likod na. Tuloy na. Tuloy agad, tuloy po agad, tuloy po, tuloy lang po ah. Bakit yung katabi Base mali lang ako, Okay, tuloy lang po, walang mababa, sinin na sa chest pre. Walang mababa, matilok pre. Tuloy lang po, pre. Tuloy lang. Hold lang po, tuloy ah. Uy, huwag kayo dyan dumaan, kakat kayo. Tuloy ka. Kakat kayo, mababa kayo dyan, pre. Okay, tuloy lang po, pre. Tuloy lang, hold lang po, tuloy, tol. Okay, hold lang po, tuloy, pre. Sabi pag ako nagtitol ah. Tara, tore lang, pre, tore lang. Tore lahat, pre, pati shaman. Tusok, pre, tore. Tore, pre, o meron pa, pre, galintiin. Pagkita pa rin yung pre, palig nyo. Okay, base. Okay, base po, pag-base. Dami nyo barang siya sa taas, pre. Sabi pag okay na kay tol ah. Ayaw nila po ba, ibaba kayo dun, pre. Ginagawa nyo rito, yung nasa astaw. Sayang daming siya. Okay na, tol. Okay. Green. Patermal pre, ignore yan, termal, kaliwagad. Patermal po, kaliwa pre, kaliwa. Push pre, patore, tulak tayo, patore pre. Patore, tara, tore tayo pre, tore, tulak nyo pre, tawid, kabilang side pre. Tawid po. Okay, base side. Yun sa tuloy pre, dyan na lang kayo pre. Huwag na kayo lumabas masyado. Tama na, di kasi nawala ng tao sa SGBs eh. Nasa tuloy Sabi pag okay na kayo tol ah. Nasa tuloy kami. Patay. Okay, tuloy side pre. Dapat dito kayo mag-RG. Bilis sa tuloy side. Bilis. Bilis po. Tara, tuloy. Abante na, tuloy. Tuloy na po. Galaw city kayo pre. Tuloy po. Tuloy pre. Tuloy lang. Huwag naman papapatay sa tuloy pre ha. Okay, tuloy lang po. Kill nyo muna parang naiwan pre. Okay, tuloy lang. Tuloy lang po. Tuloy lang po pre. May isang braso pa oh. Tuloy lang. Apat yung kaligod kuya Mark ha. Sige, saan ko lang. Doon ka lang, baba na kayo. Tuloy lang po pre, tuloy lang po. Tuloy lang po pre, tuloy lang. Hold lang po, mahaba pa tayo pre. Tuloy lang po. Pre, pwede kayo mag-portal yung mga nandito. PR cartel. Case ako, ano? Bang, DS bang. Sige lang, revap lang po. Hold lang po pre, yung W pre, pakilo. Nice game. Okay, revap lang po. Sabi pag okay na kayo tol ah. Wait lang po. Pwede nyo BA lahat pre. Wala mo nang bababa para sabi-sabi ang wave natin pre. Wala mo nang bababa. Okay, revap lang po. Ay, pag okay na tol ah. Wait lang po. Lapit onte pre. Tara, tore. Tore pre, gitna. Tore po. Balik tuloy. Balik agad. Balik agad pre. O, baba ulit. Tapal ba? Walang lalabas pre. Wag papakil pre. Mag-dep tayo. Mag-dep tayo. Magpapakil pre. Mag-dep. Oy, balik ka dito tuloy. Diyan ka lang kuya Mark ha. Sige. Di, tuloy po. Wala lang magpapatid pre. Magpapapatay pre. Yung Siya, kaya tabili pre, mo yan. taparin nyo. Walang bababa tol. Walang bababa. Mga brawler pre, geno lang tapos sa trust pre. Mga brawler geno lang po tapos sa trust pre. Hindi nyo kailangan pre, pumatay. Kailangan lang ma-hold yan pre. Kailangan lang ma-dep pre. Kaya dyan lang po. Tuloy lang po kayo pre. Tuloy lang tol ah. Sabi lang pag kuya Mark pag meron likod ah. Sige, wala. Wag na buba, mag-dep lang tayo pre, wag na buba pre. Ilang person pa yan kuya? Nakatira sila sa kabilang Wala pa, pre. Ano pa lang? Abutin nyo nga pre. Balik po, wala na, balik na. Tinigil ka dun. Balik po, dali 40 seconds pre. Balik po. Tsaga lang pre, tsaga. Tsaga lang po 40 seconds pre. Tuloy lang. Tuloy lang. Uy, balik na, huwag na kayo magpatak sa mga pre. Tuloy lang po. Alerto lang po pre. Pakikil yung mga lumalapit pre.
Okay, kill yung mga malapit. Geno lang po mga brawler, pre. Ito Geno tore ko. lang po, pre. Hold lang po. Tuloy lang, pre. Tuloy lang, pre. Tuloy lang, ha. Tuloy lang po. Geno lang, brawler, pre. Geno lang po, brawler, pre. Di makakatore yan. O, balik tuloy. Geno atras lang po. Pati mga extreme brawler natin, pre. Okay, revap lang po. Tuloy lang, pre. Tuloy lang. Hold lang po, tuloy, pre. Hold lang po. Tara, baba tore, pre. Babayin nyo na, pre. Papalawa side, pre, ah. Okay, tulak po. Push yung pre. Gitna. Tulak po. Banti na. Baba, pre. Baba. Push na. Patore. Pasag lang. Kaliwa pa ka ng, pre. Hindi, baba po. Okay na yan. Okay, base. Okay, base na po. Base na. Okay, mabuna pa, base. Sabi pag-gawa ng kito, lagi base mo po. Grabe yung guru doon. Last hit. Okay na, itol. Okay na. Laro ng Legend wala. Trouble tayo, blue. Blue po, labas ang G1 to. Labas lang po muna ng G1, ha. Kaliwa, C4 po. Okay, palinis agad. Nice, Ken. Okay, tulak. Yabane pa, palinis agad to. Linis. C4 po, pre. C4. Meron pa 100, pre. Likod nyo pa, 100 pa po. Likod. May likod pa 100, pre. Okay, base tayo. Okay, base po. Ano ka, ano? Okay, base mo. Okay na, ito. Pakapatay ko lang. 7 seconds. Tara, green. Green po. Tara, patermal. Ito, pre, lawa. Clashing lawa. Lawa po, ilalim ng tulay, pre. Ilalim ng tulay. Pakitulak, pre. Okay, tulak nyo, pre. Ubos. Pakipush, pre. Bando nyo. Palag nyo. Okay, base. Nani ko lang kayo, pre. Oo, nakartol. Okay, base po. Bula mo, base sabi pag okay na kayo, pre. Okay, base mo. Okay na, tol. Ay, na kami. Okay. Tara, green. Okay, green lang po muna. Sabay-sabay tayo, pre. Green lang po. Tara, taxi grass pa muna, pre. Taxi grass ang po. O, tara, angat tayo, patore, pre. Tore pa, pre. Balik na, lawa, likod nyo. Cancel tore, para di mabawasan masyado. Lawa, pre, lawa, tsaka taxi, pre. Ah. Okay, palig nyo. Okay, base. Okay, base pa mga, pre. Tayo. Okay, base. Sorry, Kimar. Go, base. Okay, base po, takbo na tuloy. Tuloy, isa-isa, pre. Tuloy agad. Isa-isa po, pre. Tuloy. Pachika ko likod ko yan, Mark, ha. Okay, tuloy po. Diba po, wala nang mababa, pre. Wala po munang mababa. Tuloy lang po. Antayin lang po, tuloy, pre. Asan si Bang? Mid point ka na sa Okay, baba natin. tuloy lang po. Recover lang po. Wait lang, boy. Marami nakakat dito, boy. Tuloy lang po. Isa tumalabas. Meron daw likod, Mark. Okay na. Wala. Okay. Rebap lang po, pre. Tuloy lang po. Tuloy lang, pre. Hold lang po, tuloy, pre. Nandiyan na kilasa. Tuloy lang po. Pati isa ko, Bang. Tsaka Bang. Tuloy lang, pre. Wala akong bababa, pre. Huwag kayo magkabahas. Marina, boy. Lumulusot, oh. Okay, tuloy lang po. Tara, baba tayo, patore, pre. Patore. Gitna, pre. Tore. Putang ng bagal nyo bumaba, pre. Push nyo, pre. Patulak, bababa. Bagal nyo bumaba, gago. Kanan, pre. Kanan. Right po. Madali ba? Discord, Mark. Hindi, okay lang, boy. Okay, Tama lang, tama. gago, sobrang bagal yung bumaba. Gagi, late masyado, pre. Late lang sila ng reaction, boy. Ay, pag-gawa na ito, rep lang po, base. Okay na, tol. Okay na. Tara, blue. Labas ang G1. Labas po ng G1, pre. Labas ang G1, ha. Tara, patore tayo, pre. Patore. Tore agad, pre. Mabilisan lang. Tore, mabilisan lang. Porta mid na, wag na. Porta mid, pre. Porta mid po, mga boy, pre. Porta mid po. Tara, labas sa Epen. Epen po. Epen agad, pre. Epen. Please. Likod, boy. Unleash, boy, ah. Epen lang, ha. Tingin likod, pre. Galing mid. Unleash, boy, ah. Tingin likod, galing mid, pre. Tingin likod, pre. Push nyo, push low hydro. Push po low hydro, pre. Low hydro. Okay, palag nyo, pre. Gitna nakatayo. Okay, pakal pa yan. Okay, busan sa'yo. Okay, skill lang. Okay, base. Kaya dito sa Pasay, 40%. Okay, base pa, may pawala. Meron. Meron ko, tore. Meron. Okay, base mo sa'yo pag okay na kay tol, ha. Pwede ka siya. Okay, base po. Okay Okay na, na tol. kami.
Tara, red. Pa, torte road, pre, torte road, ah. Torte road, pre, 35%. torte road, ah. Torte road, papasingin na, papasi, pre, papasi. Tore, pre, patore. Gitna, pre, gitna, ilang percent, Mike? Teka lang, kakareso ko lang, pre. 25. 30. Torte pa, sige, base tayo. 10 seconds, boy. Kaya ba? Kaya pa to, pre, base, pabubase agad, tol. Pabubase. Okay na, tol. Tara, red na, torte road, lapas, pre, torte road, pre. Hindi pa. Sir, Torte road, pre, gitna, patore, go, kaya. Kaya bakit yung pre, crush lang po, pre. Malas, dami nga kasabay. Nice, G-tol. Di ba yan? Ang yung thermal, gagi, nalit ko ng baba, pre. Nakuha pa yung thermal. TX. Ako nagdidiktikan doon eh. Nice yung mga tol. May ulit 10. Kain muna.